Ассаламу гӀалайкум, хӀурматал телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьаб къоязда гӀасруялъул юбилей кӀодо гьабуна нилъер районалъул больницаялъул хӀалтӀухъабаз. Районалда тӀоцебесеб поликлиника, ай сахлъи цӀуниялъул отдел рагьаралдаса исана бала 100 сон. Руго гьединго баянал Хунзахъ росулъ щуго койка жаниб бугеб фельдшерско-акушерский пункт 1904-абилеб соналъго букӀанилан абулебги. Кинан букӀун батананиги, дие бокьун буго дирго ва районалъул захӀматчагӀазул рахъалдасан районалда сахлъи цӀуниялъулъ кигӀан дагьабниги жидеца бутӀа лъуразда баркизе ва баркала кьезе гьез унтаразул гьабураб тӀалабалъухъ, хатиралъухъ, дару-сабабалъухъ ва хъулухъалъухъ. Нуж, хӀурматиял медикал, мустахӀикъал руго аза-азар баркиялъе ва шапакъатазе. Жакъасеб медицина цебечӀезабулелъул нилъеда кӀочене бегьуларо кинал захӀматал шартӀаздаги хӀалтӀун, къоги бихьун, сардалги рорчӀун, гьелде тӀадеги медициналъул гӀураб лъай ва махщел бугел тухтурзабиги гьечӀого, дол нилъер пачалихъалъе захӀматал гражданский рагъдаса ва кӀудияб ватӀанияб рагъ ккелалде цебе кин нилъер медиказ гӀадамазе бищун хирияб хазиналъун кколеб сахлъи цӀуниялъе хӀалтӀи гьабулеб букӀарабали. Доб заманалъ цохӀо нилъер районалда гуребги, Дагъистаналъего хӀажат рукӀана лъай ва махщел бугел тухтурзаби, медициналъул сестраби. Гьеб мурадалда Темирхан Шура бугеб лазареталда цебе рагьун букӀана медицинаялъул курсал. Гьел курсал къокъабго заманалда жаниб лъугӀизаруна нилъер районалдаса чанго медиказги. ТӀоцебе госпиталалде хӀалтӀизе рачӀаразда гьоркьор рукӀана Хунзахъа Айтберов Абакар, ГӀабасов Насрудин ва БакьайчӀи росулъа Гъапуров ГӀабдулгъапур. Хундерида лъикӀ лъала хадубги Хунзахъ госпиталалъул начальниклъун вукӀарав Гарнакил, тохтур Марченков, дол соназда медбраталъун рукӀарал Арбулиев МухӀаммадхӀажил, ХӀамзатов ГӀалиасхӀабил, Абухов Харавчил цӀарал. Дун лъугьанаха хӀалтӀусе больницалда 68 соналъ нахъ хӀалтӀулев. Ну, тӀоцебе заманалда хӀалтӀиги мер захӀмат букӀанаха. Врачалги дагьал рукӀана больницалда. Бугониги, захӀмалъи данде мер чӀваларищха? КигӀан чӀваниги, тем более тӀоцебе лъугьун специалистазеги цӀакъ захӀмат букӀун тӀоцебе хӀалтӀизе. Кидаго бугониги, врачил аварчисе, медицинский хӀалтӀухъан аварчисе цӀакъ захӀмат букӀун хӀалтӀи. Бокьаран-бокьара унти бугев чи данде чӀвала, захӀмат унтилъ унтарав чи чӀвала данде. Гъоцинги цо дагь кидаго бугониги, къаси гьечӀо, къалъи гьечӀогун, медицинский хӀалтӀухъан, врач вукӀа, сестра йикӀа, гъол кидаго рукӀин кколха жодор посталда хӀалтӀуни, бакӀалда кидаго камичӀого. Ну, тӀоцебе соналъ азе, щиха, тӀоцебе санаца дун хӀалтӀизе 68 сонлъи ячӀаха, гьелдаса нахъе, гьаниб гӀемер врачалги рукӀинчӀо, гӀемер специалисталги рукӀинчӀо, гъоцинги ниж гӀемер захӀмалъи ккола нижее хӀалтӀизе. Ниж унарадал итин къолъ радайсал щвезал ниж скориялда, Харахьи участкалде анкьица хӀалтӀуна ва субботалъ нижеда хадуб скорый бачӀунеха ниж хӀалтӀизе рачин. Гьединго ниж унаха ГьоцӀалъ участкалде, гьедин-гьединаго анкьица ваги хӀалтӀун русунаха. Гъодин цохӀо, гъодин участкалъ ин гуро, нижер цадахъго больницалъ хӀалтӀиги цадахъ бачин кколаха. Росулъ унин кколан рукӀар, нижер жиб-жиб врачасда тӀадкъар жиб-жиб пункт, росдал пункт букӀунаха. Анкьи жан цо нухалъ, кӀиго нухалъниги гъодин пункталъ щвез кколан рукӀаран. ЦӀакъ гӀемер рукӀуна нижер подворный обходал. Подворный обходал унаха унтарал выявить гьаризе, херал рахъин кӀоларел чагӀазе, гӀисин лъимал ругелда. Гъоб медицинаги гьанже гьадинаб цебе цӀур букӀинчӀелдалха. Гъоцинги гӀемерисеб нижер хӀалтӀи букӀунаха поликлиникалдаги, унтарзи на дому рокъо назначение гьай гъодинан. Ну, захӀмалъи букӀинаша медицинский хӀалтӀухъанасе, кигӀан бокьаниги захӀмалъи унаха. Цинги гъол жиб-жиб унтазе, жиб-жиб отрасли специалисталги рукӀинчӀоха. Ва цо врачалъ гьаб ункъониги батӀиде хӀалтӀи гьайс кколан букӀара. Ва цинги букӀана нижее цӀакъ захӀмат. Ну, гьанже, ну, конечно, гьанже бигьав кинабго жолъи. Цебе дун хӀалтӀи ячӀун больницалда букӀун цохӀо скорый помощь. Гъобцинги вызоваца инеги, гъобцинги врачал участказде щвезеги, киналъиги цохӀо скорый букӀун. Гьанчи кинниги гьавха, скорыйлъул чанго шофёр вуго, водитель вуго, жив-жив случайде жидер скорый вуго. Гъоцинги гьанчи бигьа хӀалтӀи вуго, гьемер бигьа хӀалтӀи. Циял данде. Ци букӀана, захӀмат букӀана, гьемер захӀмат букӀана ци. Ну, цегиги кутакалда цо кинисогониги, цо гӀадлу, низам, цо кинабго жо цо дагьа ци тӀур букӀана. Гъол хӀалтӀухъеги дагьа рукӀин лъатил гъобха, цо халкъалдаги внимание кье, халкъалъул медицинский хӀалтӀухъан чиясеги внимание кье, цо дагьа лъикӀ букӀанха. ТӀоце хӀалтӀуде рачӀунацала, киян лъикӀ институт ругони, киян грамотный, киян жо ругони, гьаб захӀмат букӀуна. Институтазда гӀемер практика букӀуналъха, теория гурони, гъобцинги чиясе хӀалтӀилъи кутакалда цетӀе гьола практикалъ. РукӀан дир СагӀадат Абакаровна йикӀана, педиатр, детский врач, Сидрат Магомедовна йикӀана, гинеколог, Гитин Магомед Далгатович вукӀана, терапевт рукӀана, мер толковый врачал рукӀана, Расулла ХӀажи вукӀана, хирург. Гъодин рукӀана. Гъоцинги бокьараб вопросалъе ине гьикъизеги жо гьазеги дие щибниги жо букӀунар маха, бокьараб жоялъ гъоз кумекги гьавулан букӀар, ине кколан йикӀа, тӀоце лъугьар врачасул бокьараб ошибаться гьезе гьавула, бокьараб захӀмалъал рукӀун. Гъоцин, конечно, коллективалда чияс кумек обязательно гьавулан букӀар, гьайзе ккеларищха. БукӀуна дие кутакалда кумек. ЦӀакъ лъикӀ-лъикӀ врачалги рукӀан, ци, гьанчи врач квешал гӀолел, но ци врачал рукӀан цо более внимательнейш. Цо дагьа цо простота бугчай рукӀанха ци. Цо бокьараб вопрослъи, бокьараб жолъи обращаться гьезуланха. Ну, гъобци кинниги специалисталги рукӀинчӀогун, бокьар унтилъи бокьар врачасухъ обращаться гьавулан рукӀар. Гьанчи жив-жив унтилъи, жив-жив специалист вугеянцала, гъоцинги бигьа букӀинеша. ГӀемерихъцал хӀалтӀулел йиго, стаж дир уже 57 соналъул стаж буго дир, дун хӀалтӀула, дун гьанчи вуни дир главврач вугоан дие 10-зе. 10 главврач цадахъ хӀалтӀун дун. Ну, захӀмалъа рукӀинарищха, медицинский хӀалтӀухъ захӀмалъа щив къочӀазе, захӀмат унтар чи. Гьелцал нилъер унтаралги рукӀун цо дагьа, уже гьав вачӀаралхунси сразу къаруна, кинабго лъилъун, мадарлъун сразу ин. Гъодин жал гӀемерица данчӀвалаха. Недовольство рукӀун унтаразулги, унтаразихъун недовольство врачасулги рукӀун медицинский хӀалтӀухъаз букӀан, ну, врачасулги, медицинский хӀалтӀухъазулги, гъозде данде щинги упрек жо букӀин бегьулаялъаха, унтарчи киян, ну, киян гъо микь вугониги, битӀараб тӀасан вачин кколаха, захӀмалъал рукӀун вала. ЗахӀмалъал рукӀинаш гьаларчи гьалаб ахиралда заманалъ, гьаб ковидалъул заманалъ кутакаб захӀмат йикӀана. Ну, захӀмалъи хокӀанха, нилъер аскӀов чи холеан, гъоб кутакалда захӀмалъи, тем более врачасе. Гьази кколищиниги, гьан букӀин кколищиниги букӀун гьаб гурагьалъалаги чиясе кумек щвечӀан кутакалда захӀмалъи букӀуна. Кидаго захӀмалъала медицинский хӀалтӀухъаси те кидаго чӀвала. ЗахӀматго лъимер бачӀун, захӀматго цӀикӀкӀар чи вачӀун, захӀматго рукӀун, авария ккун рачӀуна, отравить гьавун рачӀуна, гьелъул батӀи-батӀи унтилъ унтун рачӀуна. Гъоцингиги захӀмалъала цӀамир рукӀун вала, рукӀун захӀмалъала дандчӀвала. Дица кидагоги, медицинский хӀалтӀухъазе гуроги кинабго халкъалъе дица кидаго гьарула сахлъи. Сахлъи буго чиясул бечелъи. Бищун дица гьарула гьалад рахълъизе. Сахлъи лъикӀ щихъун чиясеха, сахлъи рохел, хъизамазда гьоркьо, лъималазда гьоркьо, гьагарлъиялда гьоркьо. 1932-40-ял соназда районалъул сахлъи цӀуниялъул отделалъул заведующийлъун хӀалтӀана Ирхина Зибирх Синкеевич. Гьеб мехалда райцентралда букӀана 70 койкалъулаб больница, ГьоцӀалъ медпункт, Харахьги 10 койкалъулаб участковая больница. 1940-44-ял соназда сахлъи цӀуниялъул хъулухъалде тӀамуна ГьоцӀалъ росулъа Сиражаев ХӀамзат ва гьесул кумекчилъун тохтур Чумаченкоги. Районалда рагьула лъабго фельдшерско-акушерский пункт ва ГьоцӀалъ участковая больница. 1957-57 соназда рехсараб отделалъе нухмалъи гьабула Исбагьиев ТӀалхӀатица ва МугӀад Мамаевас. Гьел соназда Хунзахъ райбольницалъул бетӀерав тохтурлъун вукӀана махщел тӀадегӀанав рагъулав хирург МухӀаммад ХӀажиев. Гьеб заманалда къоял рахъанагӀан тӀадеги цӀикӀкӀунел рукӀана гьоркьохъеб ва тӀадегӀанаб лъай бугел специалистал. Сверухъ ругел росабалъги рагьизе лъугьана фельдшерско-акушерский пунктал. Гьел соназда райбольницалда рагьула терапиялъул, лъималазул, акушерлъиялъулгун гинекологиялъул отделениял. ЦӀикӀкӀун гьаризе лъугьана операциял, гӀемерлъана учреждениезе бачӀунеб хӀажатаб къайи-цӀа. Дун Хунзахъ райбольницаялда хӀалтӀулев вугулъ 1969 соналдаса нахъе. Кинабниги общий стаж 45 соналъ хӀалтӀана дун, гьелдаса цее кӀиго соналъ фельдшерлъунги хӀалтӀана больницаялда. Гьебгощинаб заманалда жани изегӀан лъикӀаги бихьана, квешаги бихьана, лъикӀа гьалмагъзабигун цадахъ хӀалтӀизе ккана. ГӀунгутӀабиги камилищха? Дида цадахъ рукӀаразул гьанже гьанир чӀаго хутӀарал чи гьечӀо. Цадахъ хӀалтӀулев вукӀана Саху, главврач, Дибирчуев Саху Магомедович, Айдиберова СагӀа, Магомедов Пайзудин, Юсупов ГӀалибег, Маликов ГӀаливагьаб, Далгатов МухӀаммад, Далгатов ГьитӀинов МухӀаммад, Качалов МухӀаммад, ГӀабдуллатӀипов ХӀасан, Хизроева ГьатӀимат. Ил киналго анаха, Хъазами вукӀана, МахӀмудов Хъазами, БатӀлъайчӀиса, Галбацов Жамал, БатӀлъайчӀиса, Гамзатова Залму, Махачева Кавсарат. Гьелги нилъедаса анаха. Гьанже гьенир хутӀарал чагӀазул, дир гӀелалъул чагӀи чи цохӀо Абу ХӀасановичги, Садиков ГӀабдуллатӀифги. ТӀокӀав чи гьечӀоха. ЛъикӀа гьалмагъзаби рукӀана, лъикӀа жо лъай бугел чагӀи рукӀана, жододаса бачӀараб жо, кӀвараб жо унтаразехун гьабули, унтаразехун лъикӀа бербалагьи буги, больницаги букӀана къиматалда, къадруялда, цоги-цоги батӀи-батӀи районалдаса рачӀунаан унтарал, гьанир лъикӀав вугил, гьанир рентген лъикӀав вугил жолан. Доб мехалъ цохӀо рентгенги, анализ мочи, крови, гьеб гьабули, цо кӀудияб электрокардиограмма бахъули аппаратги букӀана, гьаб фото бахъули гӀадин плёнка проявить гьайзе кколи. Бугониги, врачал кӀвахӀтун хӀалтӀули, гъира-цӀаялда, унтаразехун лъикӀаб бербалагьи руги, гьединал рукӀанаха. Гьанже бугеб гӀелалъе цӀакъ гӀемерал условиял, обследовать гьабизеги, исследовать гьайзеги гӀемерал условиялги руго, помещениеги гьабул, больницаги гьанже гъоб цебе букӀараб гъоб хъалалъул приспособить гьабураб зданиял жаниб гурун рукӀинчӀо, гьанже лъикӀа кӀалгӀаби, лъикӀа больница буго стандартный формалъул. Гьанже УЗИ-лан буго, УЗИ букӀинчӀо, ЭКГ-лан буго, гьитӀина аппараталъ бахъулел рекӀел суратал, гьанже мониторингал гьарулел руго, гьанже компьютерный томограмма буго, гьанже условия лъикӀавха, гьанже хӀалтӀизеги буго, балохъана гӀелги буго, цӀалун рачӀунел руго, лъай босизеги, цӀализеги, компьютерал, интернет, бокьараб жоялдасан бокьараб тема балагьизеги, лъай босизеги, кинабго условия буго. ЦохӀо хӀалтӀичӀого хӀалтӀани, гъиралда хӀалтӀани, лъикӀаб ресал руго гьанже жо лъазеги, унтарасехун лъикӀаб адаб-хъатабалда хӀалтӀизеги кинабго бугоха. Дун фельдшерлъун вугеб мехалъ ГӀучӀло хутуралда ккана дифтериялъул случай. Гьеб случаялда гьеб хъизамалъул хвана лъабго лъимер, 8 сон бара, 10 сон бара, 12 сон бара лъимер. Ва гьеб цӀакъ рекӀелъ асар кколи, гьедин случай букӀана гьени, дун фельдшер хӀисабалда вукӀана гьени, помощник эпидемиолога санэпидстанции, Пайзудин эпидемиолог врач, ниж кӀиявго чи, доб мехалъ машина квараги букӀинчӀо, лъелго инеги ана, довасан чотӀа нахъеги абжагьуна, цо вас, 19 сон бар вас, хвасар гьайзе кӀан больницалдаги вачун, Гьеб случай кидаго ракӀа дина случай бугоха. Гьарулаха киналго хӀалтӀухъабазе черхое сахлъиги, цӀи-цӀияб бергьенлъаби росе хӀалтӀулъги, гъиралда хӀалтӀизеги, унтаразехун лъикӀаб бербалагьиги гьайзе, жударго профессиональный лъайги борхизайзе, тӀад чӀун хӀалтӀизе, цӀализе. Кинабго лъикӀищина хатӀаца иргалда чорхол сахлъи бугони, цоги жо битӀун бачӀунаха, битӀун кколаха. 1957-ли, 1972-ли соназда районалъул сахлъи цӀуниялъул бутӀаялъ нухмалъи гьабизе тӀадкъала Ленин орденалъул кавалер, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав тохтур Саху Дибирчиевасда тӀад. Гьес нухмалъи гьабулеб заманалда районалда тӀадеги рагьана фельдшерско-акушерский пунктал, колхозазул лъимал гьарулел рукъзал, амбулаториял, физиоаппаратура, электрокардиографал, рентген-аппарат, диагномаксал гӀадаб цебетӀураб аппаратал, къайи цӀа. Гьеб заманалда районалда хӀалтӀулев вукӀана 25 тохтурги, 89 гьоркьохъеб лъаялъул медицинаялъул хӀалтӀухъанги. Райбольницалъул бетӀерай тохтурлъун Дагъистан Республикалъул мустахӀикъай тохтур МухӀаммадова Сидрат хӀалтӀарал 1972-ли, 1984-ли соназда къана киналниги ай 14 колхозазулал лъимал гьарулел рукъзал. Рагьана флюорографиялъул кабинет, тӀадеялъе тӀаде лъикӀлъана хӀажатаб къайичӀезабиялъул хасаб медициналъул хӀалтӀухъаби рачӀиналъул иш. 1936-ли соналда бан лъугӀизабуна Харахьи участкаялъулаб больницаялъул мина. 1984-ли соналдаса 2000-ли соналде щвезегӀан Хунзахъ райбольницаялъул бетӀерав тохтурлъун хӀалтӀана Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав тохтур, Хунзахъ росулъа Камил МухӀаммадов. Гьес тӀадеги райбольницаялда рагьана реанимациялъулаб отделение, массаж гьабулеб, сахлъизариялъулгун физкультураялъул кабинетал. Райбольницаялда гьаризе лъугьана цереккун нилъер районалда гьарулел рукӀинчӀел, республикаялъул клиникабазда гӀадал захӀматал операциял. Райбольницалъе тӀадеги рачӀинаруна лъабго-ункъго машина скорой помощи. 2000-ли, 2008-ли соназда райбольницалъе нухмалъи гьабуна ГьоцӀалъ росулъа ХӀажи Гайдаловас. Гьеб заманалда райбольницалъе бачӀана гӀемераб цӀияб аппаратура. 2008-абилеб, 2010-абилеб соназда райбольницалъе нухмалъи гьабуна ХӀарикӀула росулъа Пирзият ГӀабдурахӀмановалъ. Гьелъ аслияб къагӀидалда кӀвар кьуна райбольницалда хӀалтӀул низам букӀинабиялда ва хӀалтӀул рахъи борхизабиялда тӀад. 2010-ил, 2011-ил соназ райбольницалъе нухмалъи гьабуна Хунзахъ росулъа Хъайтмазов ХӀажимурадица. 2011-ли, 2017-ли соназда районалъул сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀиялъул бетӀерав тохтурлъун тӀамуна жакъа райбольницалда бетӀерав тохтурасул заместительлъун хӀалтӀулев вугев ЛъагӀилухъ росулъа Мусаев МухӀаммад. Дун аптекалда хӀалтӀиде ячӀаралдаса нахъе амхи 40 сон. Гьеб 40 соналдаса нахъе дида цадахъ хӀалтӀана 10 батӀи главврач. ТӀоцебе дун хӀалтӀизе ячӀараб мехалъ гьениб йикӀана Сидрат Магомедовна, хадуб Камил Магомедович, Гаджи Магомедович, хала Магомед Шейхалиевич. Жакъа вачӀарав главврачги Наби Шамилович вуго цӀакъ гӀадамасе кумек буги, жиндирго хӀалтӀи лъалеб бажари бугев чи, коллектив бачине лъалев чи, гӀадамасул къварил тӀугьазе лъалев чи. Дие бокьун буго гьесиеги ва дун цадахъ ккун хӀалтӀарал больницаялъул коллективалдаги, гьениб цере хӀалтӀаралги хӀалтӀун хӀалхьиялда ругезеги сахлъи рохел гьаризе, гьездаги баркизе больницаялъул 100 сон тӀубаялъул байрам. Гьезиеги гьаризе бокьун буго щивасе херлъи лъалареб гӀумруги, свак лъалареб хӀалтӀиги, дару хӀажалъулареб сахлъиги, гӀурхъи гьечӀеб талихӀги. Биччанте районалъул киналго хъахӀал-маккал гьадинал юбилеял кӀодо гьаризе, жегиги 100-100 соналъ хӀалтӀуда нахъа хутӀизе. Юбилеялъул хӀурматалда киназдаго медикада баркула аптекалъул коллективалъ, кидаго гьедин юбилеял гьайзеги сахлъиялда хутӀаги, сахлъи кьеги. 2017-ли, 2019-ли соназда райбольницалъе нухмалъи гьабуна медицинаялъул гӀелмабазул кандидат, отличник здравоохранения, Харахьи росулъа ЗайнулгӀабидов ЗайнулгӀабид. ГьабсагӀаталда жаниб гьев хӀалтӀулев вуго республикалъул кӀиябилеб урологиялъул централда отделалъул заведующийлъун. 2019 соналдаса жакъа къоялде щвезегӀан гьеб больницалъе нухмалъи гьабулеб буго Йилъа росулъа Къураев Набица. БатӀи-батӀияб заманалда районалда сахлъи цӀуниялда сверухъ хӀалтӀи лъикӀлъизабиялъе квербакъи гьабуна тӀадегӀанаб ва гьоркьохъеб лъаялъул хӀалтӀухъаби Хунзахъа ПатӀимат Хизроевалъ, ТӀалхӀат Ахъбердиевас, ГьитӀин МухӀаммад ТӀалхӀатовас, АхӀмад ва Эльмира Абакароваз, ГӀоротӀа росулъа ТӀалхӀатовас, Гъонохъ росулъа ХӀусеновас, БакьайчӀи росулъа Хъазами МахӀмудовас, Жамал ГъалбацӀовас, Расуловас, ГӀабдулатӀиповас ва гьел гурел цогидазги. Районалда хӀалтӀичӀониги, гӀезегӀанго районалъулаз квербакъана республикаялда, улкаялда медицина цебетӀезабизе. Гьезда гьоркьор рехсезе бегьула республикалъул сахлъи цӀуниялъул министрлъун хӀалтӀарав Наби Къураев, Дагъистаналъул медициналъул академиялъул профессор Гъонохъ росулъа Загьидов МухӀаммад. БетӀер къулун адаб-хӀурмат гьабизе мустахӀикъал руго нилъер тохтурал, профессорал, Россиялда гуребги, Алжиралда, Тунисалда, Кениялда цӀар рагӀарал хирургал ГьоцӀалъ росулъа ГӀалиев Расул, ГӀучӀлоса ГӀабдулгӀазизов ГьитӀин МухӀаммад, ЧӀондокьа ХӀайбулаев, ТӀанусица ГӀабдулпатахӀов Жамал ва Хунзахъ росулъа Атаев МухӀаммад. Хунзахская районная больница, она является старейшим и крупнейшим лечебным учреждением республики. Все те, кто имеют отношение по воле своей судьбы, знают, что такое труд медицинского работника. Это очень тяжёлый, нелёгкий труд. Ещё 15-летней девочкой в 60-е годы, обучаясь в медицинском училище, я приехала для прохождения производственной практики в Хунзахскую районную больницу. Меня встретил Саху Дибирчуев, бывший главный врач. Для меня он считается очень порядочным, великим человеком, потому что он в первый же день моего прибытия посадил меня и по-отцовски начал рассказывать, кто такой медицинский работник. Он сказал: «Тот медицинский работник хорош, который умеет своим добрым словом, профессиональным отношением к работе утешить ту боль, которая есть и мучает больного». И вместе с тем он меня научил трудовой дисциплине, в каком порядке. Он сказал: «За 20 минут до начала официального рабочего времени хороший медицинский работник уже бывает на рабочем посту и уходит за 20 минут после того, как закончился его рабочий день». Я хочу поздравить всех наших коллег с Днём медицинского работника, который будет на днях, с юбилеем столетия здравоохранения района. И хочу пожелать, чтобы у каждого наших коллег в семье было благополучие, душевный покой и много-много удачи в решении вопросов медицины с нашим населением. Гьаниб рес щун букӀаго рехсечӀого гӀоларо жакъа къоялъги райбольницалъул хӀубаллъун, хӀалтӀул борч-борхатго ккураллъун, гӀолохъанал тохтурзабазул насихӀатчагӀилъун, кумекчагӀилъун, жегиги тохтурзабазул кьеразда ругел Дагъистан Республикалъул мустахӀикъал тохтурзаби ЦӀада росулъа МухӀаммадов АхӀмадил, Харахьиса Хъайтмазов МухӀаммадил, ГӀараниса Адиев Абул, Магаева Нупайсатил, МухӀаммад Садикъов ГӀабдулатӀифил, Хунзахъ росулъа ХӀусейнова ПатӀиматил, Гъазиева Уммукусумил, ГьоцӀалъа Гайдалов ХӀажил, БакьайчӀиса ГӀалиев Гъайбигил цӀарал. Жидерго профессиональный байрамалде ва гьайбатаб юбилеялде дандчӀвалде рачӀунаго, гьез жидерго жан-жигар ва тӀолабго махщел-лъай кьолеб буго инсанасул бищун хирияб хазина сахлъи цӀуниялъе гӀоло. Районалда буго 110 койка жаниб бугеб централияб больница, 15-20 койка бугеб ГьоцӀалъ ва 35 чиясе бакӀ бугеб Харахьи участковиял больницаби ва гьелде тӀадеги 50 фельдшерский-акушерский пункт. Гьел киналго хьезарун руго лъикӀал хӀалбихьи-лъайги махщелги бугел тохтурзабаздалъун, медсестрабаздалъун. Районалда хӀалтӀулел руго 95 врач, 312 гьоркьохъеб лъай бугел медициналъул сестраби. Гьезда гьоркьор руго 12 Дагъистаналъул мустахӀикъал тохтурзаби, 17 отличник здравоохранения, ункъго медсестраялъе щун буго Дагъистан Республикалъул мустахӀикъай медхӀалтӀухъан абураб хӀурматиял цӀарал. ЦӀияб больницалде рахъаралдаса кинабниги рахъалъ больница цебе тӀуна, руго рега-рахъиналъе лъикӀал шартӀал. Гьенир руго кӀи-кӀи, лъаб-лъаб унтараб жанир регулел палатаби, бухӀараб цӀорораб лъим, кинабниги къайи-цӀаялдалъун, аппаратаздалъун хьезабурал кабинетал, киналниги шартӀал жанир ругеб кухня, гӀураб дару-сабаб ва гьеб гуреб цогидабги. Дун медициналде хӀалтӀизе именно Хунзахъ больницалде ячӀаралдаса нахъе уже 38 сон ккола исана, конечно, бицине жоги, ракӀалде щвезе жоги гӀемер рукӀан. Практически гӀурми медициналъе кьун бугехалъ, конечно, бицине жо букӀинайищха, гьеб заманалда жанир хисана микьго главный врач, динго хисан заместительзай. ГӀемер коллега хисана, гӀурми ине вукӀунлъидалха, гьоркьоса Аллагьасул къадар щун аралги ккана, цинги жодойго бокьун батӀи якӀазда аралги ккана. Коллектив практически, можно считать, полностью обновлённый сейчас. Руго нижер ветераналги хутӀар, нижер наставникалги, нижеги къваригӀун гъол нижеца гьадин къан ккун чӀезор, но чанухъ унаниги, гӀурми ине вугелъидалха. Тедугъа хисизайз кӀолар моменталги рукӀуна. ГьабсагӀатил гӀемер молодёжь вуани, цинги гьабсагӀатил киназул лъалатил гъоб «Земский докторил» ор проекталда рачӀун юги, и «Земский фельдшерил» ор проектги гьанчи, так тоже к нам идут фельдшера, а так в основном коллектив обновлён, штаты обновлены в плане, что нижер рукӀинчӀи специалисталги тӀаде рачӀун, букӀинчӀи возможносталги раккун. Например, вот гъоркьисал босан эндоскопическая хирургия оржо нижер гьанлъан букӀинчӀо, гъолъи къваригӀун установкаги босун, это установлено, операции проводятся, ну, начало есть. Гъодинго киназго интерес гьол жо кӀун УЗИ аппаратал. Нижер тӀоцебе баккарахъалъ букӀана где-то вот 5 на 10 экранги вуги аппарат, гьабсагӀатил нижер современный бокьара данныял нижехъе щвезе кӀолей аппаратура. То же самое касается рентген аппаратуры. Цебе букӀунан, нужед киназда лъала сураталги рахъули, плёнкаги рахъули рентген аппарат, гьанчи цифровая идёт информация. И киназулго кӀалдиги юги, киназулго, киназего, особенно гьаб кӀиго сон гӀемер кумекги щвар букӀана ккер компьютерный томограф, гъоб гъоркьисала нагрузка гӀемерлъун хвана, исан нижер бачӀун цӀакъ лъикӀа, срезалил он букӀун понятие, гъоз определять гъоб аппараталъул возможность, 37 срез гьабун бажаруни, гьедин лъикӀа данныялги руй, лъикӀа датчикги буги, гьеб аппаратги лъун хӀалтӀил гьебги бугоха. ЦохӀо нилъер районлъи гури, аскӀоре районазеги жо кумекги щола илдасан. На днях День медицинского работника букӀалъ киназда лъалатила, щвана нижерго рокъор руги, отдыхалда руги ветераназухъеги. АлхӀамдулиллагь, лъикӀ руго элги, вечер букӀинелъидал гъолдеги ахӀана. Бищун цебе дица гьарила ветераназеги, молодёжалъеги, гьабсагӀат хӀалтӀул ругезеги, рукӀаразеги. Медикалъулго гӀурми чияр гӀурмилъи, чияр здоровьелъи, гӀаданазулха здоровьелъи нигатги гьавун кьезилан хӀалтӀилев чагӀи. Бищун цебе эзи жодоего сахлъи гьарул дица. Гьавули жодор хӀалтӀулъ икъбал, ракӀалде мурадал тӀубазе, гӀемер жо кӀун врачазул пикралъ, ботӀролъ гьабги бокьилан, гьайз гьабги бокьиланилан, гъоб тӀубазе эзи возможностал щвезе. Зобги роцӀаги, цинги обстановкаги лъикӀлъаги, нилъер гьолевги гьадаб спецоперацияги лъугӀун, нилъер васалги рокъой лъикӀ руссаги, киналго элазул ракӀал парахалъаги, лъималазда аскӀой элги энги руги, лъикӀа талихӀи гӀурми гьарул дица киназего. Ахиралдаги бокьун буго гьезда цойги нухалъ баркизе сахлъи цӀуниялъул хӀалтӀухъабазул байрам ва райбольница рагьаралдаса 100 сон тӀубаялъул юбилей. ХӀурматиял районалъул сахлъи цӀуниялъул хӀалтӀухъаби, хъахӀал маккал. РакӀ-ракӀалъ баркула нужеда районалъул сахлъи цӀуниялъул больница рагьаралдаса 100 сон тӀубаялъул гьайбатаб юбилей. Нилъер районалъул гӀадамаз кидаго адаб-хӀурмат гьабулаан нужер къиматаб ва къадраб захӀматалъе. Нужеца нужерго тӀолабго бажариги, лъайги, махщелги кьолеб буго инсанасул бищун хирияб хазиналъун кколеб сахлъи цӀуниялъе гӀоло. Хадубккунги ракӀчӀола нужерго профессионалияб борчги тӀубазабун, нужеца районалъул гӀадамазул сахлъи цӀуниялде цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе букӀиналда. Гьарула нужее киназего щулияб сахлъи, талихӀаб абаданаб гӀумру, хъизан-рукъ рекъараб парахатаб яшав ва гьабулеб ишалъулъ битӀккей-икъбал. Биччанте кидаго нужер тӀад букӀине рагъ-кьал гьечӀеб роцӀцӀераб зобги гвангъараб бакъги. Цоги нухалъ ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда гӀасруялъулаб юбилей. Гьалеха, хӀурматал телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.